Ҫу кунӗсене тӗрӗс те усӑллӑ ирттерме пӗлмелле. Ҫуллахи шӑрӑх вӑхӑта Пӑрачкав районӗнче ирттерекен Синяевсен ҫемйи хӗл каҫма сиплӗ курӑк пухса хунӑ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнне вӗсем хӗрлӗхен курӑкне татса тирпейлеме вӗрентрӗҫ. Утӑ уйӑхӗ курӑк ҫырла татмалли вӑхӑт. Акӑ тӗслӗхрен Иван чей сиплӗ курӑкӑн ҫулҫисем усӑллӑ. Пӗр витрепе хӗл каҫма та пулать. Хӗрлӗхен курӑкне авалтанпах чей пек вӗретсе ӗҫеҫҫӗ. Раздольное яла канма килнӗ Владимир Синяев каланӑ тӑрӑх, ҫамрӑк тунасен ҫулҫисене татма тӑрӑшмалла. Кино ӑстин ҫемйинче никам та кофе е лавккари чей таврашӗ илсе ӗҫмест. Уй-хирте ӳсекен курӑка ӗҫнипех кӑмӑллӑ. Ҫак йӑлана вӑл ашшӗ-амӑшӗнчен вӗренсе пырать. В России, здесь у нас в Чувашии свои богатства очень огромные. Пирӗн тӑрӑхрах Раҫҫейре, Чӑваш Енре сиплӗ ҫимӗҫсем питӗ нумай. Хӗрлӗхен курӑкӗ иммун тытӑмне ҫирӗплетет, усал шыҫӑсенчен те, шӑл чир-чӗрӗнчен те сыхлать, вӑй парать. Ачисене те Владимир мӗн пӗчӗкрен сывлӑхшӑн усӑллӑ апат ҫиме хӑнӑхтарать. 12-ри Сергей тӑрӑшсах ҫӗр ҫырли пуҫтарать. Ҫуллахи канӑва хула ачи хаваспах ялта ирттерет. Тут весело. Кунта вӑхӑт яланах савӑнӑҫлӑ иртет. Тунсӑхласа лармастӑп. Пахчара ӗҫлетпӗр, кӑҫал аттепе чӑх карти турӑмӑр. Ҫуллахи каникула еплерех ирттерни пирки пӗрле вӗренекенсене каласа паратӑп. Курӑка пуҫтарса килсенех 20 сехетлӗхе сарса хумалла. Унтан аш-какай арманӗ витӗр кӑлармалла. Кун пек тусан паха микроэлементсем лайӑхрах упранаҫҫӗ. Вот такая вот масса зеленая. Ак ҫакӑн пек симӗс хутӑш пулать. Ӑна 82 сехетлӗхе тиевпе пусарса лартмалла. Кӑштах йӳҫме пуҫласан типӗтме кӑларса хумалла. Чей курӑкне Синяевсем кӑмакара мар, мачча ҫинче типӗтме сӗнеҫҫӗ. Кунта 50 градус таран ӑшӑ тӑрать, типӗтме меллӗ. Хатӗр чее пӗчӗк хутаҫсене тултармалли кӑна юлать. Сутмалӑх мар, Иван чейне Синяевсем тӑванӗсемпе юлташӗсене парнелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Игорь Зверев.